Ring tu te hian Bible kan chiar thina Dawrpui branch KTP chunga ngei po chiar kan tam theina turin kong sang sangin malak ania abupum chiar chuak te phei chu loman thatak branch po in apathin abupum chiar chuak thin chu kan tam lo mai thei thutlung tharbu te hi chu kan chiar tam dewa ashiat po kan thaviau mai thutlung luibu ero chu trangkai tawak lo le poimo nep dewa hriat na te po then khata chuan aum thei ome Bible chunga hian busang sang omma se lekha bu pakhat ania ain dot dan tele achunga thu inziak hian tin zon le tummu mal tak ania Pathian ku chuak vek ani thon tu bu kan chiarin abu chan ve atangin kan chiar ngai lova then top lam chiar masa in alai hola te atir lam te kan chiar pol nuai ngai lo movie kan en po in a top scene en masa in du lai kan en ngai hek lo abu pum puemo a movie pumpui hriat to na atang chuan du lai scene le then te chu kan chiar nonin kan en nona thlurbing te po kan nei thina angai nom na le a hmu nom na te atum po achiang zual thinang hian voina kan slideshow a po hian thutlung hlui atangin Pathianin mihring te chhandamna kawng asiam dan in dot kan hun nei tlem te milin tar chhuwa kan ron tum don ani Genesis bung khat chang khata chuan atirin Pathianin leile vana siam thu kan hua niruk chungin leile vana thil om zong zong a siama Pathianin a thil siam te chu a ena tha ati em a ani sari na chu mal a soma a serta a Pathianin ama an puin mihring te mipa le meichia a siam thu Genesis bung khat chang somni paruka kan hu Genesis bung thum chang khata changa chang saria Pathian sia mihring te chuan theira eilo tur ati chu ein Pathian dan an bo chia a suala an lo tuta ani eden huana tanga no chu an lo ni ta a hemi awang hian khovela torna sualna le thi na thlengin thil siam zong zong chunga alo thleng ta a khovela thil thleng zinga poi berani Genesis bung thum chang som panga a Pathianin mihring te suala an tlu ka wanga eden huana tanga a no chhuwa rual hian chandam kan ni le theina tur kong buat sain thutiang asiam ngalani he mi hnu lama Bible thu zong zong hi Pathianin he athutiang ati hlo tlin na chu ani Genesis bung thum chang som panga a chuan tin nang le meichia hi ka indo ti rang chewa I tha te le a tha te po kala indo tir bokang chumi chuan ilu ala ti thitling anga nangin ake artui ila ti thitling ang ati a me che tha rulu la ti thitling tur chu Isua Krista ani Genesis bungli chang riata adama fa pau pazok kaina chuan anaw abela chunga athin rawangin atha thu kan huwa khovela sualu awanga tual tha na masaber ani Adama tha te chu an lo pung zela khovela sualna apung ve zel boka chungzinga chuan Adama tha chuan sarina ennoka ero chu Pathian nen an leng dun thina ni Genesis bungruk changa saria chuan Pathianin mihring te sual zia a hmua le mihring a siam awangin a in chira a mihring siam te leichunga ta ti boral du hial khopin aril ruana a nova Adama tha chuan somna ero chuan Pathian mit atlunga athu a oya ama le achung te chan him nan kumtam tak longa tuka nova awangin achung te le leram sa le savate chi thla zel tur zo in anom phata ni Genesis bungkwa chang som pakhata tuilet awanga ti sa zong zong Pathianin ati boral le tolo tur thu nova hena athunga chu thuthlung chin chiana chu chimwal hi ani Genesis bung som pakhata kan hmu danin heti hun lai hian leimi zong zong chuang tong hun khat le thu soi dan hun khat an manga insang achi pin van tong khopasang babel sak an tum chu Pathianin tha tilovin an tong ati ran saka lei zong zonga an lo tarta ani Genesis bung som pania Pathianin Israel te thla tu bulni turin Abraham chu akova apa in le an khwa ura tranga chuakin Pathianin ram ala entir tu lama kalta a Pathianin aming Abraham ati in athak saka thildang tam takzinga leya nam tin ama an la thoven tur thu atiam ani Abraham atangin Israel namalo pianga Israel nam somle pani zinga Judah nama Isua Krista chulo piangin khovel nam tin thoven na
kan chhandamna alo siam ta ani Genesis bung som paruka sarin apasal Abrahama fa arin sak theilo awangin sariboi nu hagari laka Abrahaman Ismaela aring Genesis bung som pakwa a Sodom khosual zia tarlan ania an sual na rap thak tak awangin Pathianin van atanga neile kat surtirin an khua atichimita lotale achung te ro chu Abrahaman Pathian hne na angin sakawangin tlan chuana kong asiam saka Genesis bung som ni pakhata chuan thutiam fa Isaka pian thu kan hmuwa Ismael ani lovin Isaka zo khian Pathianin kan chhandamna kong minbuat sai sakani Genesis bung som ni pahnia chuan Pathianin Abraham hne halral thil hlana afapa Isaka hlan turin atia Pathian ringin athu a oya afapa hlan tura in buat sai lain Pathianin hlan tur dang apeta zo kani Genesis bung som ni panga chang som pakwa chuan Isakan Rebekah laka Esau le Jacoba arin thu kan hu Genesis bung som ni panga Esauan afatian ni na chu changle dailua chum koin Jacoba hne na athala chutiang chuan Esau chuan afatian ni na chu angai ne pani hemin hu hian Jacoba chu in thuam dang lamin a umal soma chan ai apa Isaka hne na tangin achang ta zo ani Genesis bung som ni pakwa le som thuma Jacoban rakili le li ai telaka fa som le pahni aringa afa te hi Israel nam som le nam ni te anlo ni ta ani Genesis bung som thum pasaria rakli laka Jacob fa uzok Josepha chu a uten median sumdong te hnena an thal thu kan hmuwa ai gupta rama Potiphar sala umma se Pathian ati rata Pathian ina umpuya mumang shil fiana te nin ai gupta rama ro re tu din mun sang taka Pathian ina hlang kaya faro ati lo chu achunga tuma dang reng anom lo kanan rama trama tla ka wangin Josepha chuan apa le alai chin te zong ai gupta rama ko sen huna ashwai thla a he huna hian chengin om hun nget an khwarta ni hun local zela Josepha shelo lal dang an lo uma Israel fa te chu an lo tamtak em awangin ai gupta mi te chuan ti du da in sala an chorta a Israel fa te room le sheom na Pathian in a shia a an mani shwai chuak turin mosia akova faro thinlung sak le lulul awangin ai gupta mi te chunga Pathian in shem na sang som a thlen tir nu in Israel fa te chuan ai gupta ram an chua san ta ni faro achulal thil ti thei tak ni in lululin sual le ma se leilung pian tirata mihring te chandamna tura Pathian chatuan thil tungchu adang zo chuang lo Israel faten ramtiam kanan lampanin kumsomli an wak vaya hemi chung hian Pathian in thil tam tak zirtirin Dawrpui zia le athil ti thei zia a hriat tira mei alle chhum dingin a hruai thina tuipui sen le Jordan luite ti thenin adai kai tir mana le vamim te a chomin lungpui atang te in tui a pe a an hmel ma nam tam tak a hne sak bok thalera an wa vai chungin mosia churam tiam thleng lovin a thi a ai o turin nun na fapa Joshua chu Pathianin athang ani hemi chung hian Pathianin thu som pek le dan te pe in ramtiam an lu hmain ani na le athil ti theina Pathian tak ani zia a in hriat tira nam le khotlang anga an nun ho dan tur thlengin a hriat tir bok Israel fate ai gupta ram atanga an chua dan le Pathian in a hruai dan chanchin hi Exodus Leviticus Numbers le Deuteronomy a te zia ani Israel fa te chuan Joshua hovin ramtiam kanan chu an luta a an che vela nam sang te angin lal hran an nei velova Pathian chu an lal an ro rel tua omani Pathian an hlata piangin an che vela namten an op petrina ti du dana an tuar changa Pathian an nei le apiangin an ma ni chan chuak tur ro rel tu te abuat sai sak thin ani hun sanga ro rel tu te chu kaleba unaw Kenaza fapa Otniela, Gera fapa Ehuta, Anatha fapa Samgara, Lapidotha nupui Debori, Joasa fapa Gideona, Pua fapa Tola, Gilead mi Zaira, Mispe Kuami Zeptha, Bethlehem Kuami Ibzana, Zebulon mi Elona, Hilela fapa Abdonale,
Manoa fapa Samsonate anni Rorel tu te chanchin hi Bible Rorel tu te bua chiar tu ra Samuel pakhatna bungria ta chuan Israel fa ten an chhevela namdang ti angin rorel tu tengot nilo lal ngei an du ve thu kan huwa lal an ngiat ve tlata wangin Pathian in Samuela ahun lai zol nei le Pathian thu mi puiten an lak na ber chu tirin sola chulal ni turin shia ka thia Israel telal masaber alo ni ta ani lal sola hian Pathian thua oilo awangin a ai o turin Jesiah fapa Davida chu Israel telal pahnina ni turin Samuel an shia ka thi Samuel pahnina bung sari chang som paruka chuan Davida hnena Pathian thutiam zol nei na thana mangin aron thlenga alal thuthleng chu chatuana ti nge ani tur thu le achhung kwa le aram chu chatuana ti nge ani tur thu sha tirani Davida thakal zela Isua Krista alopianga swalwanga khovel tu chetwa chuan Pathian lalram aron din chana he alalram hi chatuana ding reng to tu ani lalte pakhatna bung khata Davida chu alo upatta ka wangin ai o turin Betsebi laka afapa Solomon chu lal thutlenga athu veta a lal Solomon hi no pangte in alala Pathian hena ropui na le damreina te hausakna te di lava rorel thiamna adil zo ka wangin fin na le hriat na thinlung Pathianin ape a anga le anua ama angreng renga lalfing tu ma anom to lo Solomon hian apa Davida in achak em Pathian biak na tu temple ropui tak asabokani Bible lekha pathum tu fingte lathan khom le tu hril tu te hi Solomon kut suak anni Solomon hian ahun top lama Pathian hoisanin milem Pathian abiak veta ka wangin Israel lalram chu thenin aum tur thu Pathianin ariat tirani Pathianin asuilok angein Solomon adatu atang hian Israel ram chu thenin alo omta chimlam lal ram hi Juda ti ania Israel nam som le nam ni zinga Juda le Benjamin namte anni an khopui chu Jerusalem ania abak zong nam som te hi marlama omin Israel ram ti ani an khopui chu Samari ani Juda ram hi an lal som ni annaya an lal masaber chu Rehoboam ani Pathianin Davida hena achung kuwa tongin lal thuthleng thutur amhmai ngai lawang tia tiamangein Judalal rama lalte hi Davida thakal zelte anni vek ani BC zanga somriat paruka Babylon lalin Jerusalem atichia Juda te sala ruaya Judalal ram hi kumsathum somli pangachung ading ani Israel ram hian lal som pakua annei ve thunga anlal masaber chu Jeroboam ani BC zasari somni pani khan Asuria lalin Israel lal aron nia Samari khopui atichia sala arhuai hloma hetatang hian Israel chu sarkar angin omle talo Israel ram lal te hian Pathian hoisanin milem Pathian an beveka anlal ram po hi kumzani pakua chung chau ading ani lalram in thendar ma hi Israel te huna an ropui lai le an thlen chan lai ber ania zol nei pani Samuel le nathana te kan hnu lalram in thendar hnu hian an lalte tamzok hian Pathian hoisanin milem biak an chi na wang le Israel nam mi puite Pathian huat zonga an nun awangin an nun dan diglo le hoi kirtir turin zol neite Pathian in ruatin atir thina Isaiah Mika Zephaniah Nahuma Jeremiah Habakuka Ezekiela Hagaya Zakaria Obadiah Malakia le Joel tehi Judalal ram omchunga zol neite anni zol nei Isaiah hian Isua Krista lopian tur tu ashillok Elisa Amosa Hosea le zona tehi Israel rama zol neite anni Babylon sultan lai hian zol nei Daniela ombok zol neite hi zol nei lian le zol neite a thenshan annia zol nei lian anti te chu Isaiah Jeremiah Ezekiel le Daniel te anni zol nei te anti te chu Hosea Joela Amosa Obadiah Zona Mika Nahuma Habakuka Zephaniah Hagaya
Zakaria le Malakia te an ni Persia in Judalal ram a op lain lal nu esthari chanchin Judah namte ti chimi na lakata Pathian in achan chua dan po kan mu BC zathum pathuma Persia ram chu Greek lal Alexander Dawrpuyan ahnia Judaram chu a opta a hemi hnu atanga Rom sarkarin Judairam a ople hnuwa Isua Krista lo pian le ma kum zali chung khan Pathian in azol nei te manga thu apuan thin le mihring te hna a in hriat tirna engma hriat tura omlo 400 years of silence anti thin chu ani Edi parukna Isu Krista lo piangin thutlung thar ain chana Genesis bungthum chang som panga a Pathian in mihring te chhandamna atiam chu Isu Krista chuan crossa athi na le thi na hne a tholen mangin aroti lo hin ta ani Isu Krista a thole atangani somnga na tharau thiang lim chu Isuan atiam ngein amaring tu te hne na alo then thu tir kau te thil ti bung ni chang thum le chang lia kan hua tharau thiang lim hian Isu Krista lo kal le ma chu ring tu te thil lunga chenga zirtirin min kai hroi zel don ani Pathian in mihring te a chhandamna hi Isu Krista lo kal le huna afam kim na tak tak kan hudona mihring te a chhandamna konga hian Isu Krista lo kal le na chau hi la thleng lo chhun ani khang kan nen zo tak te kha afam kim ho lawa a chip chiar tar lan na hun om lawa atlang pui zor zor chawani Pathian in mihring te min tlan na tura akong buat sai hi ti thuan op turin setenan a thei topin ma ala vea kong rang adapa voin ni thlengin Pathian thil tum dal zo tak tak au ngai lo kong khata ti thuan op ni om takin alan chang om ma se a lo cham ngai lawa a lo cham ngai don hek lo ani he acha tuan thil tum ti lo ting turian mi rang amang thina bifel ber tele mi tha ber te athlang lo fowa mitling lo le fam kim lo tak tak te po amang thina ni ma se chung miting lo tak tak te ami thlan ten thil inang an nei chu athlang tu thu an oya Pathian a arin na an ngat ngama alama an tang tlat ani chuti rualin lalte million le mi chak te le thil ti theina na satak nena do dal na om fo boka chung top na chu rap thlak tak ani thin Pathian in mihring te atlan na hi Isu Krista thina le tholena avor top kan huwa Isu lo kal le na kan fam kim na athleng do na chumi athlen lo na tur chuan do dal na le har san na om reng don ana sa tu lang ma se khovel om tira tanga cha tuan thlenga thil chiang sa chu he a thil tum hi engmai na dal zo don lowa athleng nge do na chu acha tuan thil tum ti thlotin a konga chuan thei to ba bei tu ji ngai tel ve don nge ati thuan opa ado dal pola tang ve don kan slide in a tang khan kan Pathian hi mangai Pathian kan boral du lawa chandamna tlan na kong min siam sak zel tu ani zia chiang takin langa kan chatuan chandamna min siam sak mai pialama thuthung hlui buwa hian chiang taka kan mu chu sualna bo chian na helna tam tak kan huwa chung zong a chuan hremna le thungruna fel tak om thin kara hian tlan chuanna chandamna ngaidamna kong asiam zel thu te po chiang takin kan mu ani Bible bu pumpuya hian hoikir tira ngaidama chandam hi kan Pathian du dan le zia ani zia chiang takin kan huwa hemi ruala kan thengil haulo tur ro chu heti khopa hun tha siam chunga ring ti khong tlat te ero chuan hremna an chon ngei thin ato pera chuan khang slide claim azong kan thlir ho tak te kha Bible pumpui hriat chian min ti chak tu le Bible in enge tum ti claim azong tala kan hriat bel thina tur buat sai ani Pathian in athil tum Bible hanga apuan chuan a hrian atangin Bible chunga abumalte te kan chiar huna po Pathian chandamna kong ji da bu ani ti kan hriat thar theu thenan lalpan mal min som sak ro se